Why not mag-vlog ko again after 2 years, I think. So, as you can see, we're going somewhere. We're going to Dipolog City again. After, I think last time kami nag-adto sa Dipolog June. So, we attended a debut sa cousin ni Shari. So, right now, we're on the way to Ozames City. So probably magstay kami dito one night, 3 to 4 hours, and then we'll go to Dipolog na po, another 3 to 4 hours drive tomorrow morning because we're going to attend a dedication sa iyahang nephew, and then pakita na ko sa inyo ang ruta nga mong ginagyan usually if we're going to Kabangkalan City, Negros Occidental. So naaydalan from Dipolog going to Dumaguete, and Dumaguete going to Kabangkalan City. And excited with me to go home sa Kabangkalan, of course, visit family, eat some food. So update ko kamo later kung nagapunta kami sa Ozames after ano karon tubong, it's 5 pakita ko, it's 5. Yeah, it's 5:05 in the afternoon. So hopefully makabot earlier. Kaya may work pa. Sige. So see you later. Raining. Time check. 6:45. Update. Nasiraan kami in the middle of nowhere. So, pila na kami ka oras dire guys, and we tried our best, but our best wasn't good enough. Need to look for another place to stay. Good morning. Good morning sa na-stranded sa Iligan. So, mga on sa first diri sa House of Palapa o sa Lubong Center. update. Wala may nakapadayo na vlog kay unfortunately pagbiyahe na mo late in the afternoon nadautan ni sa Iligan, so mga
approximately mga almost 9 na to siya. And then, wala na yung pangayon nag-help. So, we decided na magstay na lang sa Iligan and then wait for the next morning, which is Saturday. And timing na among gi-stayan, among gi-parkingan is alihanan sa mga sikat nga driver. So, sila ang nag-help kang siya og pangita og nearest nga mekaniko, which is namin diri karon nag-wait. Ada ya. Diri karon nag-wait kang Kuya Gigi. nag-wait. So, Igi. Ha? Igi. Sa kayo yun? Gigi. Ay, Kuya Igi. Yeah, sige, Kuya Igi. Nag-wait na sa iya. So, hopefully nga. Pero whole Saturday ta Yes. nag-wait. 2 nights. 2 nights Oh. actually. So, na-stranded mi sa Iligan. Wala kami choice but to wait para safe ang mga biyahe. Ha? Oh, apil na si Ayaw, si Kuya Ige. Gahon ka sa kuda. Oh, si Ligan. Gihato din ko sa sika driver dire. Mayo daw ning may laki daw ning kaniko dire. Ana tong sika driver. Si Ige, ano siya, kulian Sabado kayo ang rider. So, timing kay na siya ha. Tapos muhatag pag isang discount, no? Kulian na lang niya giya. Ano na to? Sige. Salamat, Kuya! Ano man na? Naay electric bike si Kuya Ige. Dire. Electric bike? Yes, DIY. Wow! Pero nag-order siya ng mga parts online. Pero siya rin ang buo. Tama. Okay. Kita ka na. Kasi tawag ka na. Asa? Murag hub. Din. Murag kini. Murag kini motor hub. So mag plus 1 ka. 2, 3, 4, 5. So tawag 5th gear. So pwede po naman na iyan. So, DIY lang ito? DIY na oh. So nadire mga Andar, modes. good. Rao. Sige daw. Yan pila ka oras nilabay. Ano on sa gikan. So, Then, paano mo siya i-on? Yung odometer. Sige, sample. Okay, so Kasi may clip. Gear 1, nadire ang iyang throttle. Ini yung brake dire. Ini mo na yung battery dire, nadire. Butakan yung housing. Dire sulod. Oh. Wow. Ha? Sige. Miski hindi ka mag-ano? Wow! Uy, matumba ka. Nasa kini brake left o right. Paano gani? Duha ka bilog ka kay brake? Ang left kay sa tubangan ng brake, ang left. Wow! Ay glass dito ha. Guys, look at that, guys. So, look at the seated. Oh, look. Beep, beep. So DIY electric bike ni Kuya from BMX. Kusog siya ba eh? Marataman 50 yung ano top speed. Kuya, pinapaligyan si ni Kuya. Na hindi lagi maligya. Ikaw lang nakahimo si ni Kuya? Ano ko siya magpabot ko siya? Pila may mo total gaston eh? 40 daw, mga almost 40. Kinakayo. Wala palabot sa bike. Shout out sa shop ni Kuya Ige na dire, bisitahan niyo ni dire. Okay, para si Kuya Ige. Nag-ayos sa ubos. So, itour ta mo sa setup ni Kuya Ige dire sa iyang balay. Ano yung mga tools. Sa balag hipos. Oh, kamo na lang balag hipos ani. So, na dire naka-off-grid ni nga ano si Kuya Ige. Off-grid nga sa tawag gani, nga solar panel. So, libre ni tanan yung kuryente. Na siya ay inverter, ayun, na controller. Dire po speakers, na po isa ka inverter, then controller, din na siya mga battery. Today is Sunday and namin kailangan na tuhan nga dedication which is later na 4 to 5 p.m. mag-start. So I don't know if makapas ni. Matapos nga safe ang mga biyahe and maka-add kami, makauli ni sa family ni siya. So we'll continue to show you guys ang trip. Hey! Nagandar na gid! Yay! Salamat ya! Tuloy na ang ating biyahe. Finally, we're on the way to the Polo! Yes, sir.
sweet corn and fog. Tingnan niyo guys! Init-init pa dito. Snack natin today yung sweet corn. So we're almost, ilan na lang? Almost an hour na lang. Almost 1 hour na lang. Mga 40 minutes. 40 minutes arrive na tayo. So let's enjoy the cold weather, the mountains, the Cabao, the fog. Hi! Tingnan nyo yan guys. Wow! Wow! So guys, kung taga Cagayan ka mo or somewhere dito sa Cagayan, kung gusto nyo man mag-ato sa Negros, sa Bacolod, sa Dumaguete, sa Iloilo, pwede ka mo mag-agi from Dipolog, Dapitan, because may ara sila port, kung land trip, may ara sila port dito nga masakyan nyo, di ba? Kung wala kang masakyan, plane and barko. So, may other way around. But in our case, since si Shadi is taga Dipolog, na ganahan po may mag-land trip going to Dipolog, tapos Dipolog, Dumaguete, tapos Dumaguete to Kabangkalan. Basta yung mapakita ko yan sa inyo, huwag na kayong mag-ano. That's why kailangan nyo tapusin ang aming vlog. Tadaan! Hi! Mountains! And we just arrived. Tadaan. Hi family. Hi mother dear. Ay, padre, kamusta po? Padre Damaso. Hi, so this is Ipe. Vloggers ka din? No, maybe. Nandito. Hi, Lola! Hi, mommy, baby! Oh my God! Ay, dito! Hello! Taki mo! Kulit lang! Yung taki! Si Juban! Say hi sa vlog! Welcome to the vlog! Sulo kita. Dito! Hi, the mother! Hello! Lolo, Lolo! Hi! This is Lola Lorna. Our favorite Lola. Apa ka? Blooming lagi ka. Hi guys! So 8:43 na and di pa kapoy na ko. Wala na ako nag-vlog. So this is Onika. Onika or Unika? Onika. Onika and this is Princess. Mga first cousin ni Shadi. Say hi! So, mura to akong day. Friday, may naglarga niya. But may Sunday, alas 6. Diba? Para pumunta tayo sa ibang party ng mundo talaga. Charing. Shoes mo, tagi position.
Ready? 1, 2, 3, jump! Karing, skimmering. Pagtagiya sa Boulevard, ma'am. Hello. Bago ka lang niya bakal gid. Nami mo please. Dili ako. Hi! Hi, baby! Dili mo pa ubanon sa inyong kuya? Shout out sa kong kuya nga dili mi pa ubanon. So guys, wala yung mga little cousins, girl cousins ni Shadi nga dili pa ubanon silang kuya. Dato di magyapon. Thank you, Ma'am Cheryl. Yay! Dinner at farmhouse, beef, Thai rice, Thai rice. then chicken katsu for princess, and beef teriyaki, and then pizza, farmhouse, and quesadilla. Let's eat! Interview sila. What can you say? Father, thank you for this night. Thank you nila. Deliver me panihapon. Save me. Amen! Oh yeah! Kinsay limbungan. Wala yung bal. Yapon, one, Kaman na uban, di ba? Hi!